Hnub no vas thib 13 lub 6 hli ntuj xyoo 2025, ces kuv tau ib co xa mas xis los tshiab na, ib ze plaub tug diam na. Noj tsau, muab pub tsau tsaug zog tsaug zog xwb os. No ces kuv tsis raug yuav na, kuv tsuas raug xiam qhab faj tuaj xwb na. Uas tus noob xais, tus noob xais nyob rau sab Lus Vaj Npas, ces nws los ua ze rau hauv nws, los ua khub noog no nws los ua ze rau hauv nws daim teb na, los ua ze hauv nws daim teb tshuaj yej na. Nws los ua ze rau nws daim teb ces nws twb tsis muab li na, ces tso mus ob zag na. Ces zag no ces nws xav xav nws ho muab los txog ces nws tsis paub tu na yom. Nws tsis paub tu ces nws hu tuaj rau kuv tias seb kuv puas tu no na. Yog kuv tu no ces nws xa tuaj rau kuv tu vim tias nws xav tias nws yuav tu tab sis mas nws yuav tau los nws tu los nws muab los tu no tab sis mas a has tej nyob deb deb thiab kab tej nyob deb deb ces nws xaj tsis laib yom. Nws xaj nyuaj nyuaj ces nws thiaj li tsis kam tu na, nws tias tsam tsis ciaj no yom. Tsam tsis ciaj no ces nws tsis tu na. Ces nws tias saib kuv puas tu no ces yog kuv tu no ces nws xa tuaj rau kuv tu no na yom. Ces hnub vas thib 12 lub 6 hli xyoo 2025 no ces nws xa tuaj na, nws xa rau tsheb me tuaj, tsheb me Ub Loos Xais Nab Qhos Loos Vees Cas na. Ces nws xa tuaj ces vas thib 13 lub 6 hli ntuj xyoo 2025 no ces nws tuaj txog, tuaj txog ces muab coj los pub, pub tag ces tsaug zog li no na. No mas nws tsaug zog xwb, yam muab pub tag ces nws tsau ces nws tsaug zog na. Ces tiv tam saib mus saib tu seb nws loj li cas na. Nws tib plaub tug, tab sis peb tug mas sib luag zos tab sis ib tug tus nyo nyo taub hau sab tom no tus no ces me tshaj plaws na, tus hnav tshaj plaws na. Ces uas niag kwv no ces thaum ub twb muab tau ib tug xa tuaj rau kuv na, tab sis kuv muab tu loj yog me nyuam poj na, tus kuv muab tso ua ntu zus lawm. Tus ntawd ces yog tus kwv no xa tuaj rau kuv xwb thiab na. Ces nyob nws thaj teb ntawd ces nws muaj cov noog no ntau khub kawg nkaus. Ces ib txhia ces nws yeej los ua ze rau hauv tus kwv no thaj teb, thaj teb no mas tus kwv cog cov tshuaj yej, tshuaj yej ntawd ces cov nws los ua ze nyob rau hauv lub hauv paus tshuaj yej tas li yom. Lub tsob tshuaj yej ntawd ces lawv muab deb deb ntsis ces nws ntxhov ntxhov tas li yom. Ces cov noog no ces nws los ua ze nyob rau hauv qhov ntxhov ntxhov xwb ces nws ua ze nyob rau hauv lub hauv paus tshuaj yej tas li xwb. Ces ib xyoos twg no ces nws yeej los ua ze rau hauv tas li, nws kheev los ua rau hauv ces nws los ua rau hauv tas li ces uas tsaib no, tsaib ub ces, tsaib ub ces ib zeg ces raug tau ib tug xwb ces nws muab tuaj rau kuv lawm, kuv kom nws, tus ntawd mas kuv kom nws muab tuaj rau kuv no yom. Ces nws muab tuaj rau kuv ces kuv tu tu ces ho yog poj, ces kuv yuav ib tug lau tub sab xeev khuam tuaj nrog rau, xws li ob tug kuv muab tso ntu zus lawm ntawd. Ces mas no tsaib no ces yawg tsis muab ces kuv xav tias tsis muaj no ces yawg kuj tsis qhia kuv thiab ces tsaib no ces daug ces ya tas na, plaub tsib pom plaub tsib zeg nyob rau hauv yawg daim teb ces ya tag, ya tau hav zoov tag lawm. Ces xyoo no ces twb raws li yawg hais ntawd ces los nyob hauv yawg daim teb ces ces twb ua me nyuam yog ob pom tso tag lawm na. Ces pom no twb yog pom thib peb lawm na, ces ob pom thawj ces tso tag lawm. Pom thawj ces yog tau ob tug, pom nruab nrab ntawd ces tau peb tug, ces pom no yog tau plaub tug. Ces yawg xav xav ces yog pom no pom thib peb ces yawg xav yawg thiaj yuav coj los tu quaj tau mloog no ces yawg muab los txog tab sis mas yawg yuav tsis tau hum a has thiab kab tej yawg yuav tsis tau deb deb ces yawg xaj los txog kab tej los tuag tas thiab ces yawg thiaj li tias tsam tsis tsis ciaj ces seb kuv puas tu no yom, kuv yog kuv tu no ces yawg xa tuaj rau kuv tu no na. Ces kuv Yog tias lwm hnub tsis ciaj los tseg ciaj no no ces ho xa ib tug laus mus rau yawg quaj mloog quaj no na yom. Ces kuv tias yog li plaub tug ces xa tuaj no ces xa tuaj rau kuv na. Ces tsis raug yuav, plaub tug no tsis raug yuav na, tsuas yog tau them nqe khab faj tsheb me tuaj xwb na. Ces plaub tug zoo nkauj tag zog, es cia tu seb nws loj li cas na, vim tias tsis tshua muaj sij hawm thiab ces cia tu seb nws loj tu tau li cas. Nag hmo tuaj ib hmos tuaj txog ces zoo nkaus sab sab tsawv thiab na. Thaum tuaj pem tuaj ces ntsia zoo nkaus lawv thaub kuj tsis pub kom tsau thiab ces tuaj txog zoo nkaus kuj sab sab tas zog thiab. Tab sis mas kuj muaj kab huv tib si no pub ces cia seb pub mus seb zoo cas na. Ces muab pub tsau rau mas tsaug zog kawg li thiab. Cia seb pub mus seb ua loj li cas na. Ces muab pub tsau no ces tab tom yuav muab tso hauv tawb. Tus ncab ncab dua tus no mas loj heev lawm, tus no koj qheb kiag tawb ces nws ya tawm plaws los lawm os. Tus no ces tus ntshe tus thawj kiag na. Tus nyob nruab nrab ntawd yog tus thawj, ho tus nyob sab tod twb yog tus thib ob, ho tus nyob kiag thib peb thib plaub ces yog tus nyob ntawm hauv ntej. Thib plaub ces tus me tshaj plaws yog tus plaub taub hau ntawd nws tsis tau tawg nws tseem ua koob. No tsau ces sib tw ntsis kooj tim zom zaws. Rau qhov tias nyuam qhuav tuaj xwb ces kuj tsis tau mus yuav dau fais thiab los taws li thiab ces kuv tsis tau taws dau fais li thiab, nag hmo cia li muab tso hauv pob tawb ib hmos no xwb. Pais hauj lwm thiab ces kuj tsis xyeej thiab na. Ces tso pob tawb xwb, ob hnub no ces vim tias sov sov ces kuj khais thiab. Yog thaum no no mas ntshe tau yuav dau fais los taws ntag, tab sis ob hnub no ces sov sov tas li ces kuv kuj xav tias tej zaum yuav ok thiab no. Tias nws tsis no, muab tso ua ke no ces yeej sov sov tas li.